Yaren nasıl öksürüyorsun? Peki nasıl bir öksürük o? Göster bakalım bize. diye öksürüyorum ama şimdi biraz gitti. Okulda var mı peki senin gibi öksürenler? Var. Peki her öksürük hastalık mı, anlıyor musunuz? Alerjiden mi öksürdü Yaren, hasta mı oldu? Bunun alerjisi var. Sadece Yaren değil, okula giden gitmeyen bütün çocukların şikayeti bu. Öksürük ve ardından gelen kusma. Gıcık oluyor. Ondan sonra akşamları bir böyle hani uykudan uyanma falan o şekilde anlıyoruz. Son dönemde ailelerin en büyük şikayeti sürekli öksüren çocuklar. Hatta bazı öksürükler var ki çocukları uykudan uyandırıyor. Peki her öksürük hastalık habercisi mi? Nasıl anlayacağız? Uzmanlara göre öksürüğün türü önemli. Aile geliyor diyor ki çocuğum 10-15 gündür 20 gündür öksürüyor. Antibiyotik kullandım, ilk başta iyi geldi ama sonra öksürükleri devam etti. Bu durumda da tabii acaba altta bir alerjik bir öksürük mü bu? Evde yaşadığı ortamda bunu tetikleyen bir şey mi var ki bu çocuk öksürüyor? Evde kullandığımız ürünler, peluşlu oyuncaklar, çocuğun kıyafetleri hepsi aslında alerjiyi tetikleyebilen ve öksürüğe sebep olabilen nedenler. Ben hiç ilaç kullanmamıştım kızımda. Okula başladığında 42 derece ateşi gördüm. Öksürmeler başladı. Evet, ilk defa ana sınıfına başladığında gördüm. Aynısını bunda da yaşadım. Uzayan öksürüklerde kesik kesik belli saatte olan, eforlu olan, kapalı ortamda olan öksürüklerde tabii ilk aklımıza gelen alerji, gece uykudan uyandıran öksürük olmuyorsa ve hayatını günlük yaşantısını etkileyecek bir öksürüğü yoksa 1-2 gün takip edilebilir ama öksürük artmaya başladıysa ve bu çocuk 6 ayın altında ise mutlaka hekimin görmesi lazım. Balla karışık ıhlamur hafif limon damlatıyorum boğazını yumuşatacak şekilde. Uzmanlara göre çocuğun hasta olmaması için en büyük görev anne babalara düşüyor. Eğer hastalık ciddi boyuttaysa okula göndermemek seçeneklerden biri. İlk sene anneler, babalar birazcık hazırlıklı olsunlar. Vitamin mi versinler? Ne yapsınlar anne babalar öksürmemesi için, hasta olmaması için? Vitaminden daha çok o dönemde çocukların bulunduğu ortam önemli. Okulla konuşup okulda işte halı flekslerin olmaması, bulundukları ortamın bol bol havalandırılması, ciddi hastalığı olan çocukların okula gönderilmemesi.